አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ አርከፉኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንዳያችሁ ነው እንግዲህ ዛሬ በበስኪ ነው የመጡ። ዳኔ እንኳን ደስ አለህ። እንዴት ነው በስኩ ዳኔ? ዛሬ እኮ ባቲስት በቦስክ አላሁ አክበር። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው ዛሬ በቦስክ ነው። ብሩኬ ዳኔን ና ብሎ ጠርቷል። ሲጠራ ደግሞ ዳኔ ፈርቶ ነው መሰለኝ ሃይሜን ይዞ መጥቷል። ሃይሜ ደግሞ እነሱ ማልቆማ ተው ተይ ተው ያለች ነው። አንተም ተው ያለች ነው። ዳኔ ምንም እጁም አላላንስም። ደነግጧል። እንዳያችሁ በጣም ደንግጧል እሱ። ሃይሜ ተይ ብሩኬ ያለች ነው። ብሩኬ ደግሞ ያ አለ ያልኩ ፎቶ ምናምን ያልኩ አሳይኝ ያለ ነው። ወላሂ እሱ ደግሞ ሃይሜ ይላል ዝም ብሎ። ሃይሜ ምን ልታረግ ነው? ሃይሜ ለምንድን ነው ይዛ መጣ? አንተ እሱ የጠራ አንተ ነው ብሩክ ሃይሜን አይደለም። እንደ በፊት የፈኮርክ ምንድን ነው አልክ ያጣፍከው እሱን አለፍክ። ደግሞ ወንድሞቹ ጋር ደርሰል። ወደ ወንድሞቹ ጸፈ። እንኳን እዛ ሆናችሁ ሳይሆን ፊት ለፊት ቆማችሁ አትነግራችሁም ምናምን ያልክ ነው። እንደዚህ መሰለ እንደዚህ ያለ አሉ ሀፍተና መልዬ ኦቶ የኛ እዛ ጋር ሲመጣ በፍቅር ነው የምትቀበል የኛን ያሉ ነው ሀፍትሽና መልዬ። እንግዲህ እነ ሃይሜና እነ ብሩኬ ማል አንተ እና ሱሲ ውጡ ያሉ ነው። ኦዲየንስ ራሱ ስለምናችሁ እናንተ አትስሙ። እናንተ ምክንያት ይሄ ልጆች እዮታቸው በጥብጧል። አረባካችሁ ውጡ፣ አሁንም ውጡ። እንኳን ቴስታ እንኳን አገኘ ዛሬ ወላሂ ላዚም እንኳን የቆየ ፎቶ ለምንድን ነው የምታሳይ? በፊት ነው አሁን አይደለም። የበፊቱ ጽፌት የበፊቱ ፎቶ እንደ አዲስ አረግካ ለምንድን ነው አሳየ? እነሱ ማን ለምንድን ነው የምትገባ? እንኳን አነሰል ለአንተ እንዳያችሁ ነው። ሃይሜ ደግሞ ወላሂ ለምን መጣሽ ያለ ነው። ማምጣት እኔ መጣ አስጠላከ ያለች ነው። አዎ ያለ ነው። እሱ ደግሞ እኔና አንቺ ትናንትና ጨራሽን፣ ለምንድን ነው ዛሬ የመጣሽው? እንደዚህ ያለ ብሩኬ ማንኛውም ይከብዳል ወላሂ። አሁኑም ኒንጃ ይከብዳል። ዳኔ ደግሞ እንዳያችሁ ነው ብጥብጡ ዛሬ አፍንጫው ነው ወይስ ጥርሱ ነው? እኔ እንጃ። ደም ይሆናል። ደምቶ ላይ ያለች ነው ሃይሜ። ያነሴ ነው ያንሳል። ለምንድን ነው እነሱ ማልገብተ እንደዚህ ህይወታችሁ እንደዚህ የምትሰቃቅሉ? እንግዲህ ምን ይደረጋል? ቻሊ እንግዲህ አንተ ነው እንደመጣ ከቻሊ በፊት ተፍ ያርክ አንተ ነው። ተውሲል ሰው ስለምንም ቢያልክ እንግዲህ እንደመጣ ቻሊ ሁሉም ነገር ምን ይደረጋል? መቀበል ነው እንጂ አክማ አርጊተኒ ጋራ ሃይሜ ፊ ብሩኬን ዳኔን ብሩኬ ዋሜ ጅራ ሃይሜን ሞ ፋነራ ዱፍተ ጀቹራ isa faanarra sodaate fakkaata. bilbilee Burukeen na waameera jedhee itti himnaan faanarra dhufte akka kanan lafatti wallahi viidiyoo sana arguun abdanii. Mee viidiyoo sana deemaa qaalaalaa dhugaa rabbi nama kan akkantinii jala ciisa wallahi laazimi harkuma tokko maree jala kaa'e Burukeen dhugaa rabbi. Haime lakki wal qayyamsiisna lakki kanarra caala otoo wal eeggatamee otoo akka walitti hin darbine akka walitti naarreetoo barbaadde waan durii kana waan qaata beektu wajjiniin jiraachaa jirta suusii wajjiniin akka addisiitti maalajiitti agarsiisuu dhaqeme.
waa otoo beeku waggaa ammaa kana wajjin ture jechuudha. Har'a akka addisiitti waan duraa akka addisiitti har'atti agarsiisaa jechuudha. Waan duriiti kun waan har'aa miti. Har'a immoo lakkii na dhiisi. Nannaan qayyamallechi jala ciisee dhugaa rabbii wallaahi burukee wallaahi laazimi kootii baasee jechuudha. Wallaahi karaarratti gatee jechuudha. Karaarraa gadattee fuudhoo wattu haimeen harkaan hin qabin jedhe. Naanis harkaan hin qabin uffata koos harkaan hin qabin jedhe burukee wallaahi laazimi. Ani fati kaleessa fin'eerra miti jette maal jii dhufteree jenna kaleessa wanta ati intini jettuu fi kanaafan dhufee kaleessatti aadataa jirtaa hin dhufee jette. Haimee wallaahi burukeen ilaalame haimee ilaala. Maal fuudhaan lolaa jiru burukee hangaafataa jiru burukee maal fuudhame haimeerra haimee jedhe zim jedhe wallaahi laazim isa rukutamu haimee waam mee maalaji harkuma tokkoon illee xiffii tokkoon rukutuu dadhabe burukeeti. Dhugaa rabbi akka nama dandeettii qabu sila maaliif aadatta obbolaa isaallee manatti geesse. Achi teessanii itti dubbachuu miti fillifii tokko yoo argitan dhaabattanii dubbachuu hin dandeessanii jette. Har'a amma immoo kunoo tokkichumti yoo as waamuyyuu haimeetiin qabattee dhufte wanni akka asii fachi akka wanti sirarraasaa jiru harka tokkoon illee ofirraa dha'uu dadhabdee jechuudha. Kana dhagaa kana inni itti fakkartee bakkarsuutiin dura dabarsitee sifetiin homaatiin biyya balleessite jechuudha. Kana dhagaa gurshaa fudhattee tarra. Akkuma argitanii wallaahi haimeetu jidduu jaraa deema. Daane waan tokko harkuma baafatu waan tokko wallaahi naayee du'eera ofiisaaf waan tokko harkan baafanne burukeen as darbata lafatti gadi qabee boskiitiin achi ka'i jedhee lafaa kaasee natti agarsiisi isananii ishee hungadhu isananii ishee hammadhee ka'e footicha natti agarsiisi fidii jechaa jira. Isa durii isa darbe har'a addisiitti akka addisiitti fiddee isheetti agarsiistu sana naallee agarsiisi jedhaa jira. Haimee waan hin jirre sitti agarsiise haimee ani waan hin jirre sitti agarsiisenna ani immoo argeera waan oolteettu amale waan atiin oolle miti ani immoo argeera gadhiisaniiru footicha gadhiisaniiru footichi kan duriiti kan ammaayyuu miti wal qabatanii ka'aniiru footoon tokko diiga darreeddi har'a footicha gadhiisaniiru inni akkasitti itti galgalee qabateera isheen itti galgaltee akkasitti qabatteetti waan garuu waan haimee duraati malee waan haimee boodarraa miti footoon sunii jechuudha. Kanaafuu amma burukee haimeenii ani beekaa wallaahi kanaan dura akka inni narraan laayamne jettee boossee wanni Dubaayitti jireenya koo Dubaayii keessan godhatteen ta'u jettee boossee amma buttaa jiraatti duubarra adeemtee amma obbolaa jaarsummaa amma haadhaatti jaarsummaa baastee kaate eddee immoo inni eshi jedhee kasaaraa galee addanaati in deemu Dubaayii jedhee biyyatti deebi'ee akka kanaa irratti hojjechuuni. Iifatama too gaafatu balleesseera iqirtaa naa godhi naa iisii ani balleesseera too jedhe lukatti gadi kufu hin ta'uu jette. Namni nafsee namaa baasee gumaa kaffalatee walirraati waliin nyaatee dhugaan kan viidiyoo wayii farankii mitiiti. Kanaafiyyuu baay'ee tokkoon ulfaata amma burukeen wallaahi laazim baay'ee tokkotti wallaahi ibidda akka argitan kan gurraacheera fuulli ibidduma annisaas ibiddumatu itti nam'eera ramacii jettu gaa rabbi kootii baasee gate karaarratti jechuudha. Ammallee faanuma deema eddee ka'ee inni qeelellee luka xalafee lafatti dha'ee ammallee intumaa jira namoonni karaarra deeman dhugaa. Ilaalama darbe namni hundumtu haimeen akka jette. Namni maan nuun jedhaa kootii kee lafaasillee kaasii dhiisi namni nu ilaalaa jirannaan anfe'aa ilaalu jedhe anfe'e aniif daanee wal biraa nafnuu jedhe burukeen isatu jireenya koo hiyyoota koo baxabbaxee wanta ta'e hiyyoota koo keessa galee kana godhe wanta ta'eef aniif inni akka qallaalitti wal biraa hin nafnuu jedhee jira burukeeni. Akkuma argitanii hin ulfaata dhugaa rabbiin keeree haa fidu hundaafiyyuu keeree mataa dhufu malee baay'ee tokko ulfaata. Eddee lafaa kaadhees deemaa jiru qayeeleellee eddee viidiyoon dhumuu gaheettillee wal qabatanii jiru lafatti kuffiiseera burukeenii dhidhiitaa jira lafatti. Nama akka humna qabu silumaa harka tokko namni dandeettii qaboote nama gizee na dhawaalee ofirratti ilaala harka tokkoon ofirraan deebisu dhugaa rabbi nama gaddisiisa wallaahi akka waan humna qabu taf